Rasané makuli ngalih pipis pidan aluh. Jani makejang. Apa ngeceng sini, Pir? Cing. Tadi di Jelingjingé mancing, mancing tukadé né. Mun di tukadé sedang mancing, ini bebak misi vila, misi hotel. Bang, bang. Ijo ngopi. Nah, entengan. Wih, jani mah. Mai ya lu, Piot. Pak Yané demen ja mengganggu timpal mancing, mancing ganggu. Cai sing jawai dén mancing, uli bulan lalu cai mancing deh, kayak. Kéngkén gaé sing ada, Pak Yan. Kéngkénang men pariwisata sing ada. Mancing ke tukadé né mancing, cai. Kéngkénang tukad betelah ada di vila, ada di hotel, di jani mancing. Oh, Pak Yan ajak hansip itu. Suud manggaé mancing, Piot, magaé né, mo. Kéné alih-alih ané, Pak Yan. Pak, kopi dulu, Pak. Pengen kopi lu dalam ini kéné. Saling ke. Oh, énggal gati man kopi. Ini malah demen dagang ini. Magaé né, Piot. Ica. Iya, kadang magaé cara jani, Pak Yan. Sing nyén magaé. Nyén ajak magaé. Pesiar, cai cara jani ah, lu pesiar. Ija pesiar sing bani ajak pasih sing bani, ngepukin omah sing bani, Pak Yan. Kéngkénang magaé. Eh, sing perlu ci pesiar tu ke pasih. Di tukad ada pesiar, cai. Wah, adi di tukad kepala pesiar. River cruise ada river, cai. Mah cai mancing dan ke kene apa bakat cai dini? Bé. Paling banter mah ngerago, cai. Eh, itu, cai, di tukad itu di river cruise tu. Euro bakat cai. Pis bolong tu, ah? Eh, pis bolong. Pis Eropa tu, cai, apa tau? Wih, apa ada nuyuk ke semua? Yan. Nggih, nggih, nggih. Kalau jani medal tu ini. Oh. Itu bapak tu. Mai, cai. Kija. Dini, Pak Yan lah timpal itu. Dija masuk? Di Royal Bali College. Cai. Besekan ngidang berangkat tu. Nih, jening ai sekolah, cai, apa tau yakin berangkat, cai. Sekan, Wen. Seken. Pak. Nyan mayah, Pak. Eh, ngalih, Dik. Ngomong ke river, river kopi sing mayah. Nyanan Pak Yan pis gedé duéné kéngké, cai. Ngalih. Ngomong-ngomong kan river, river kopi lagi sing mayah. Pak. Banyak kopi lah. Aduh, euro, euro kopi sing mayah. Eh, itu dong, Mas, cai. Mana, Pak? Di Batubulan, cai. Tuh Royal Bali College. Dini ba masuk, cai. Dini masuk, ah? Payu cang masuk dini, Pak Yan. Tadi itu. Mun cewek-cewek jegég-jegég ada. Takoné dini saja sekolah. Dini Royal Bali College kayaknya. Eh, cai bagian matakon gitu semangat. Saya kalau di kuliah di kampusnya. Eh. Pinta pakai ini? Ada bapaknya, Be? Pak, iya, ini Pak ya? Nih, ada ponakannya daftar. Kalau masuk. Ayo, ayo, ayo. Ini kan, ini biar baca nawan. Nah, ini sebenarnya, Pak, ya. Ini sebenarnya. Yé, titip ponakan cai. Kéngkén carané pang nyidang berangkat ke River Cruise. Serahang bané. Coba. Ayan makan. Kal kija né. Ayan ada meeting kija. Oh, nah. Sip, siap, oh, siap. Ya, timpal Pak Yan né, gampang. Ya. Pak Yan, memang ya, nyep, nyep, Pak Yan. Nah, cek. Besekan, Pak, udah berangkat nih. Kan, Pak. Mat sajan pada jalan ini, mancing kan. Pak, nyén sebenarnya ditu tepuk jani, bin tepuk dini. Ngopi saga, wak sing tan macaba tuh. Berangkat mancing ya, gaya. Wis tawang sing ada bé ditu masih negak mancing. Besekan kan berangkat nih, kalau masuk dini nih. Kan. Timpal legend nih, River Cruise, kapal pesiar bareng dini ngai kampus, sing kerja sama, Ben. Oh, aja nih kampus nih. Mudah dini masuk. Dadi cicil lah. Apa ben kaitung, main, main. Jangan pancing. Wah, untuk bayar itu nyanan. Pak Yan yang hitung lah. Royal Bali College adalah kampus perhotelan dan kapal pesiar yang berlokasi di Gianyar, tepatnya di Batubulan, yang mana akan membantu Anda sekalian untuk sukses mengejar mimpi kalian untuk bekerja di luar negeri, khususnya bekerja di kapal pesiar, yaitu di river ataupun di ocean. Royal Bali College, rock on!